Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum. Duniyair mazé itihas gobá asé. Hámica ó manúiccúa kamiyab ó, ze manúiccúaye sóhi rasta estemal goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis or boyan mutabek yián faa za, duniyai agagura zodi tuáñr ducmon boni zailégói, ar tuñí zodi imandarir sáte sóhi rasta bái zodi áñço dé óite gile, fura duniyaiye tuáñre beizzuti goré dé óite gile, Allaye tuáñre hár ekkán zagattú izzot dibo. Mogor añára musolman iín beggún zani ar maniyó. Tar baabujud ó añárar bútore noforot beci. Kiyólla hobar ni? Kiyamotor korib ói giyé goi de yiánolla buli. Mogor eçé bútore yó hodún bade manúic, endilla manúic asé, ziíne niki de asé, imandarir sáte sóhi rastare mozbutir sáte dóri roiyé, Allah taré kayem goijjé. Itihasor mazé leká zaibo, zibá niki mayor New Yorkor mazé óiye, Zohran Mamdani, sorry, Zohran Mamdani, nam yián onora fúnile fúnit faro, Zohran Mamdani zibá niki hoór uggúa de asé, New Yorkor ekón noya mayor. Íbaye Amerika, New York itihas tú aró bec goríyore honó kada thiañ sára, honó foicá sára, honó bajet sára New Yorkor mazé de asé elekconor mazé oçe óiye, ekón New Yorkor de asé íba mayor. Ar hás gorí mayor hoóde íba New Yorkor mazé power beci niyar. Fottí decór, ek ek decór ek ek de asé policy, ek ek rule. Mogor Amerikar mazé zibá niki mayor óibo, fura cityr zimmadar óibo, ítar power beci. Toi yián ekón New Yorkor mazé zendilla niki elekcon óiye, Zohran Mamdanir babote yián eddur social mediar mazé popular kiyólla óiye de hobar ni? Híbar imandari, híbar sóhi. Amerika Mister Trump ar zedún niki boro boro Elon Musk dara boro boro foicáola ókkol asé, tokriban goto furu les yián nela diyé de, lesor mazé dahá giyé de, 200or uore boro boro businessman ókkol, New Yorkor businessman ókkole opposite partyre foicá diyé, don doulot diyé, Sheraf Zohran Mamdani ku giya elekconor mazé ziti no fare fán. Elekconor mazé taré hárai de fare fán. Amerikar president Donald Trump e jan or mal diyóre kucíc goijjé, fura power ore kucíc goijjé, fura power diyóre kucíc goijjé, Zohran Mamdani re de asé elekconor mazé ziti no fare fán. Mogor Allah tabarak wa taala becók zane. Ze niki imandarir sáte sóhi rastare de asé dóri tákibo, hítara Allah hámaka zitaibo. En itihas boinné Amerika New York history mazé, yián na honikka báfi faijjíl, na mottú óibo. Kiyólla zitte de hoi faro ni? Public support. Mister Trump e yián edda hoó diyé de ke New Yorkor public ore, tuáñra zodi Zohran Mamdani re zodi vote diyóre zodi New Yorkot zodi mayor banó de óite gile, zibá niki de asé international uggúa de asé New Yorkot de asé funding asé, yáni thiañ de New Yorkore, híba edda no diyum. Hén hoiyóre edda policy banai. Héddur foijjonto kucíc goijjé. Mogor tar kucícore de asé Amerikar Trumpor boro boro billionaires, Elon Musk, iínor kucíc de asé nakamiyab óiye. Yián mane ekkán ciz dahá za. Foicá ya power, honó kessú no. Zodi tuáñr bútore imandari táke de óite gile, sóiyi public support táke de óite gile, añára Zohran Mamdanire alhamdulillah beci beci de asé yiánor mazé cúkuriya gorí. Íbaye imandarir sáte New Yorkor elekconore zitte. Amerikar foila history, 125 New Yorkor lomboror mazé, foila Amerikar history New Yorkor mazé de asé uggúa Musolman migrant, uggwá Musolman eddúr pawar loiyóre, eddúr bút loiyóre New Yorkor meyar boinné dé Amerikar foila histri. Toi hás gorí yíanor mazé zibá niki Zohran Mamdani ede asé, ibá target loiyé, ibánor mazé tamam politiks maincóttu ekkán cízoré cíkaun sa, imandari, pablik saport. Hár uggwá pablike imandariré fosón goré. Mogor abas doiya nái de híanolla buli beggún nizam mai táke de. Duniya. Tolla, alhamdulillah, New Yorkor mazé ziyán óiye, yían de asé ekkán behétor óiye. Ar New Yorkor mazé zedún niki koum ókkol asé, Allah tarare hefazot gorouk, ar héndilla behétor maincór saport goríbolla buli Allah toufik nosib gorouk. Yíanor mazé añára Rohingyalla ekkán mesej, sobse boro mesej. Ki hoó faro ni? Imandar. Sóiyi hotá. Tuáñr bútore imandari tákile tuñí hár ekkán cízoré hásil gorí faribá. Mogor añárar koum, subhanallah, zeto bosór óiye nizor hókolla buli larái gorédde. Hók to duror hotá. Foóila to gór accíl, zar zobin talla accíl, ehón híin odda hára de fela foijjé. Iín nizor koumor golloti, nizor koumor nakamir zoriya óiye de. Ze hamor mazé niki za foitto, zetúnor mazé za foitto, yíanor mazé sóiyi motabek no zonor zoriya mabala añárar koumor yían óiye de. Añárar koumor bútore ettehad nái. Añárar koumor bútore ducmon bicí. Bormar mazé na Moge maijjé. Kemor mazé ducmoni hásil gorér. Ekzonore arekzone kúni gorér, kidnap gorér, kotol gorér. Iín beggún social mediar mazé dahá zadde mabala ehón. Te iín tamam cíz saiyóre uán buzá za ziyán niki Bormar governmente hoiyé, itará zar koumoré te mare de, zar koumoré te hótom goijjé de añára no. Híanoré sóiyi mana za. Tuáñrar hásolotor zoriya kemor mazé. Gollot maincór sát don, gollot hotáre boyan gorón, gollot torika loi de asé hásil gorón, iín duniyalla buli 2 minitor moza de. Mogor tui muúr mikká lamba somoi zai no faribá. Kucíc goró, zendilla niki New Yorkor mazé óiye, uggwá am insane don doulot ola, boro boro foicá ola ókkole kucíc goijjé íbaré elekconor mazé háraibálla buli. Mogor hárai no fare. Thiañ, foicá, zedún niki diya foré, beggún diyé, toóu hárai no fare. Kiyólla íbar bútore imandar accíl, sóiyi accíl, pablik saport accíl, yíanor zoriya. Te yó añárar koum Rohingya bái beradar ókkol, tuáñrar bútore zodi ekzonolla arekzonottú ador muhábbot, sóiyi imandari sára zodi táko de óite gele, tuáñrttú bicí lamba somoi de asé kemor mazé zindigi borbad diya no foribó. Zetodin mula nize sóiyire ekrar no goró, hétodin mula duk faiba. Zedin niki sóiyire ekrar goríba, hédin decór mazé kamiyabor sáte onora foóñsi faribá. Yián ekkán cóñço ekkán mesej.